من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Lebih berada asisa baby wang. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Berada asisa within the last 10 days for Ramadan. The last 10 days disi na spesrutu day for biji segi. Den day disi profete karen itkuminan niran. Den day disi adoro fu akhanada fu gado opo moro biji. Lik ala den tra day for Ramadan. Dat wan taki dati nesma amor biji sondar di de. Omoro ogri asma de. Nesma dat zelf toe. Den kan veni vergiffenis, pardon voor gado. Nee, den dedisi, if de actie pardon. En ik was zomaar. En dan laat ik aan de Koran. Inna Allah yaghfiru zunuba jami'a. Allah pardon alla den sondu. Allah ta'ala gado masra. De in staat en tejiwi. Voor pardon alla den sondu. Ano di gado voor pardon den sondu. En Allah net niks van nodig. So dat hij imus vieri borau imus sabi dat hij doet ugri en imus in musud kaka ifudu en dat hij hem doen niks maar het is dat je doet borau je moet ingeven toegeven en in after je nog eens maar gado boy kan dat je want gado sabi alasan die doen en ena enige die kan beoordeel je straf je of akan je beloning toe. Pada nanga sisa en de DDC den Muslim brother nanga sisa umus beji sumendek ukang wi abi a Laylatul Qadr dat no beji aneti fu makti fu karakti aneti fu al lot bestemming de en den DDC en dat de wi abi zeker etekaf wees don in een moskee lek medeno praxeri Allah memory Allah beji Allah so men ek kan zodat hij if beji Allah den DDC da profeta ki en DDC aneti dat ook kon kadi si en of je si en dat want ik kan aba ervaring van aneti dat want aneti dat de engel Gabriel ek sakka kon na een company voor engel profeta ki iza kana Laylatul Qadr نزل جبريل في كبكبة من الملائكة دي التي في قدر ليلة القدر جبريل Gabriel إساكا كون نين من gezelschap بيجي gezelschap voor engelen فيسيحون في الأرض ويصلون على كل من قائم أو قائدا وكما قال عليه الصلاة والسلام تتاكي دتي dan de engelen da her company dat de panyata pa golon tapu de golon tapu alla pres de go pes mai beji gado de meditatie de knapu den dong en de beji dan de segi ding sana segi de segi ding de gos de sakape alla pres was ma de of one kurpus ma de beji alla beji gado dan de sakal dan de nanga ding de donanga ding de beji me nanga ding en de engel de saka kon begin mee na yo da licht je kisi bon voor licht e kon en alla licht disi ta ikon e yaji alla de ogrigwe if takruambe de in die buurt de alla malaf mus lowegwe de man tang alla adumuru egwe wat so licht en al licht is voor de engel een blendend licht na sterke licht en hij verlicht you ati en dan ligt die si tereng gue dan etang na YouTube en dan ligt die si amin van nodu adapa adei die we op een grebi voor op opstandingsday dat na een dag des oordeels dag der verzameling dag van de bestraffing en beloning dat na een biji krutu day die alle libisma ook na pescado naakt zonder noti na you dan gado sa beoordeeld alasma at abadi dati la for pardon mo fursma mo inasabi sama
if you ati de gericht jigado jaso like abakas dati maar terwijl u jago na grond tapuna jaso umusu mek muinti jaso umusu aksi pardon jaso umus darego bakana gadom absor baro jaso umusu du so min bun nek ukan jaso umusu mek bun intensi di abun di gado en actie jaso mus actie gado pardon en jaso mus actie in fu bescherm und tegen fire voor hel en mus vrede fu astrafu fu gado mus vrede fu atibon fu gado want a vrede jaso o de voordelig drapes maar vrede ja gado o puring fu fire en amango na fire drapet o dorokba alasma vrede want die do drapet alasma shi fire da pet twijfel no de twijfel la jaso de dus mane brief zegt dat die dat ook komt dus mane brief zegt dat op strafding dus mane brief zegt dat kan zijn kar paradise basta maar if je beji ala deja doe is salawat dat nou een speciale gave zo kies van profeet sallallahu alaihi wasallam profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam dan salat in de salat tanha anil fahsha'i wal munkar Allah takid dat die salat nasani die verbiedt tapu ala de ogri idu dati dan inshallah Allah sa sehi o jaso en you libi o de amor betere wan am betaking ba daki dis na den day fu Laylatul Qadr aneti fu majesteit aneti fu lot bestemming aneti fu biji krachti geestelijke kracht die gado meken je den bribi wan dat if je beji en aneti disi en ik kisa sehi fu aneti disi dan Allah taken na Quran dat die Laylatul Qadri khairun min alfi shahr dat among fu qadr among disi amor beter moro ala moro wan dusrum neti moro beter 1000 nachten dus om suku fu kisa sehi fu aneti disi anyone des ma die aneti des de aanwezig dus de neti disi ik van profeet na den discipelen a profeet na een heel gezin speciaal alla neti voor den 10 neti si abe tang na ai a her neti la sibdating zodat hij een beetje a her neti no if je de bezig na een beetje terwijl de engel saka kon je ma fenio en een situatie je beetje dan mes de mij domein ngo de mij segi aso ik sa segi tu dus musu awis peude efonamas don voor etekaf dat is maar des don surtout en a mosque ala de demanda ai ala neti de mij beetje zodat hij de kan kisa segi fen in een gemeenschap een moslim de minstens once maar moest doen voor etekaf dat we tak 24 uur ala de voor alle den 10 desi deedisi am staan in een moskee en hij doet nooit morelijk zoals een beetje meditatie dat denk is een intensief meditatie die moslims moeten doen alles maar normaal doen maar ja waarom maar die kan make this vrij en die kan doen dat bonji a hele gemeenschap en omdat dat normaal man is het normaal doen maar zo deze van normaal dan gaat het sabtu omdat deze een wang verplichte ibadah aanbidding maar zo kan doen om suku doen want na boom soso jiwisrevi ala bon die do lek ma libisma je me sabit aki a voordeel na jiu ala ogri die do de me sabit aki a nadeel na jiu dat wat aki a wisi do mas santig ma trasma dan je srefi je kruk toe omdat alles aan die do verkeerd alles zondu abi instafu tainanga ing dus ini wala isi do santi ko matrawang ik denk dat je dat trawang eigenlijk na isrevia do omdat die alles aan de genoteerd alles aan opgeteken je ab twee engel na wie one naar rechts na one naar links de meer noteer alla bong na alla ogi die do dat na sane heerlijk voor jou ten na last bro de engel etapa buku dan may gwe na hibal dan adifu oordeel te opbouwen voor grebi dat je zie buku dan de momeka a vergelijking door nikman editeur voor ja niet de bookkeeping de boekhouders
Daar zullen mij ook abu toe. Je moet met rekening. De sabi if je bij abang positief of een negatief saldo. If je een positief saldo, want dat je moro boom leg ogri. If je een negatief saldo, dat wordt je moro ogri leg boom. Dus te worden ja zo sukuf do moro boom leg ogri. Ogri moest de dat in de saptaki ben doen. Na mistake. Maar dan moest sukuf doen per se, want je denkt ja zo men boom, dat toch je covering. Want die moest sap dat gato is je attitude, je intentie toe. Dus oordeel want teranga oordeel want zakelijk oordeel en onomang weigera oordeel onomang taki dat oordeel drape vanaf daar is na bepaalde tori die gado instead of making dat amus deso Satan elerisma dat de nomusu weer naar wet zodat hij gado no oordeel dingen maar een wet de verplicht die alles mag. En sommige wegen voldoen aan wet. Dan is er beoordeling voor iemand die weigert. En iemand die weigert, dan straf voor de trapping. Dat gaat naar hel. En dat maakt straf die gaat aan making. Maar dan is er een programma, dan gaat er een straf making. Una abi put opinie in een zaak. Bepaalde zaken, una mag change. Libi na kadede uloba libi no loba dede maar ino kan stop dede iman go na paradise ino man go daar zolang hij in zijn apport voor dede omdat hij a vibratie a situatie a heer omstandigheid voor libi in paradise de heer trapassie voor alibija als ching voor you normaal verdraag de vibratie zal komen baka alibi dat hij of de moro hei en een sting voor jou en een heel namaals of die een heel tra samenstelling een heel tra programmering voor je DNA dan de moleculen alle de zijn atomen voor je sting want attent dat die in de moro dus die no de moro dat boy a beter fide een boom pressie if dat ook de pressie wat dan fotego we een boom pressie dat de paradijs wat ne fotego dat is de just een big moeite just een roko en doen ons best ne beji gado ji alamala atofik akrachtig gaan doen abon en libina ogre en ook toen met de zeker de brada van de saptu taki te adef id kon spice de casa katel fitter dat no spesruto almost diveji ji den potiman di no man abi den aben so brada dat de kan vier feest de kan een suikerfeest de Holland stongen maar dat na een feest die den is maar die vaste een feest dat man en dat is maar breedte dat ding vaste den breedte dat ding de gehoorzaam naar Allah en dan als ze we doen voornaamste als ze we doen dat we go beji aturakat een manting dat die en baka dat die kan beetje in precies en een mag vaste atapade dat die en baka dat die dus na eerste die voor Shawwal amon baka Ramadan baka dat die profeta ki suma wani aka fasti 60 day baka Ramadan dus baka die die wan fasti 60 day en ik kan ja baka za herif Shawwal hermo Shawwal ik kan do 60 day en dat direct baka Ramadan ik kan doen een beetje die zit al beetje 2 days daarbij maar first end of Shawwal moet klaar de 60 day maar if je de eerste week maar makkelijk die meestes maar if you do that die profeta ki dan adelek i vaste a heer jari adelek i vaste a heer jari omdat alla bon die doe Allah vermenigvuldigt in 10 days geschreven in de Koran dus if je vaste 30 day plus 60 day na 360 hij komt 36 maal 10 na 360 nou bijna een heer jari mis van today ik is als ik van heer jari dat profeta ki sallallahu alaihi wasallam we mogen Allah ons vasten accepteren. Allah accepteren vasten vinden. Maar mogen Allah ons beter maken. Maar met betere libisma. En dat we een moro from. Dat we moro true libisma. Dat die waarheid, de eerlijk en de waarachtig. Allah pour niet vaak voor ons ati. Dat we kan ons de heugelachtig. Zodat die twee deel nog asma. Dus maar saptak na echt. Dus maar de deel nog in. En ik heb vertrouwen.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على خير خلق محمد وعلى صحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم.